May natumbatin. Kay Ade mga kadats. Hello kay. Shoutout si Pitik ni Kuya Bon. Shoutout Titik ni Kuya Bon. Ingat ka dyan palagi, Madyas. Ante Motovlog. And shoutout ni Auntie Motovlog. Ingat ka dyan palagi, Madyas. Salamat kay. Of course, atong pogyo. Sweater tumulong mga kadats. Shoutout na yun. Shoutout Titik ni Kuya Bon. Ante Motovlog. Ante Motovlog. Salamat dong. Sa'yo sa Imagine mo, wa kalula sa tagom. Kay nagmanyang motor. Ih. Pero congrats do. Champion na po sa Alicia. Bawi bye. Bawi, bye. Gulago to siya, gulago. Bosing. KitKat. Baka naman. Walang hindi Tagalog dyan. Siguro Of course, si Clay mga kalats. Easy ra kayo. Oh, shoutout ko ang Kuya Mark. Ay, Follow me. Mark Aurea day. Please, ang palo. Oh, ang palo. Shoutout kay Pitik ni Rinzo. Bitig ni Renzo. Na Kuya Mark po. And please unfollow. Like and share. Please unfollow. Dato Kalagan. Ganina pag-post ni Klein.